Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aijja ekkán beca beci koumottú házot goré de éngila ekkán bídiyo, itará hodún eçé notunó asé, furanó asé, eçé kessú notun beci asé, ar itará faní loiyóre beca beci tofolif far. Aijja asé beca beci tará faní loiyóre hoctho fadde yíanolla bóliyóre, añára Ruáingga bidecót bái boináin asé de ítarattú uggúa fanír faikor modot sar. Onorá taráre bídiyo gán mazé nofúraiyó, ar itaráre zasé éngila mumikká uggúa fanír faikor bebosta gorí di faille beca beci biyotor óibo. Ar ítarar zubanottú ítara kiyólla tíyai de yían añára diyan dóriyóre bídiyo gánor modde furanti foijjonto kúli sai. Ó hála, tuáñrattú kené de? Assalamu alaikum. Añárattú beci fanír zorurot óiye, murar uore fanílla zaite duk hoctho óiye. Te añáráre lainor faní de di, dui góra tin góra rottú no de, te añárattú beci hoctho. Tohón faik ziba asé, íba ehón hóraf ói giyói. Te añáráre zodi bái ainde zodi bidecór bái ainde zodi uggúa faik di farer óile, te añárálla beci, beca beci dua goijjum, fañs ottó nomás fori fori dua magiyum. Assalamu alaikum, añáráre uggúa faik di faile beci biyotor óibo. Assalamu alaikum warahmatullah. Añárattú beci murar uore faní. Fanídattú faní laite fori za, fori zagói, faik uggúa asé de beci nosto ói giyói, faní hái no fari. Yíanolla bóli bidecór bái aindóttu uggúa faik modot saidde, zodi ze bái aindóttu. Warahmatullahi wabarakatuhu. Añárattú uggúa faikolla beci hoctho óiye. Añára asé de yían mura zaga, fahár zaga, neiya manúic añára. Mani faik uggúa asé de íba hái no fari koros ói giyói. Hóraf ói giyé de aijja homaicé. Aijja bosór guñço óiye. Bosór guñço ói giyé faní íba. Injur faik. Injur faik. Hái no fari koros ói giyé, mura laiye, ontu zoñr bottor óiye de yíanolla hái no fari, añáráre uggúa faik di faille betor óibo bidecór bái ainde. Assalamu alaikum. Añára óilde murar hañsar mazé, mani bidecór bái aindóttu añára kagol fanír modot sai. Na añáráre uggúa zodi faik di faille beca beci dua óibo, añárattú mazé añára tarálla dua gorí. Tarfore añárattú uggúa faik asé de faik hóraf ói giyói. Te yíanolla bóli añára onorattú modot sai de uggúa faní háiballa, uzu banaiballa, mani estemal goríballa añárattú beci hoctho ói giyói. Yíanolla bóli bidecór bái ain, baf bái ókkol añára uggúa onorattú modot sai. Cúkuriya, alhamdulillah, yíanor mazé. Onorá eçé notun manúic hogór asé? Notun manúic sair fañs gór só gór asé, añára furan manúic añctho 10 gór asé deriya. Mani notun fañs gór, sair fañs gór femili asé, ar ki asé furan eri. Furan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Decóitta bái ain ókkolor hoó zodi bidecór bái aindóre añára beci mani hocthot faní loi nomás dua fori no farir, tóile añára dua bála hocthot. Tóile añára beci faik di faile beci bála óibo. Tóile fañs ottó nomás mazé añára beci dua. Mani yían ekkán zari sóab onorattú añára magi deriya. Onorár kiyamot foijjonto yían ekkán ki zari sóab. Te yían añára onorattú mani ki modot sai. Ji, tóile hás gorí báiyain fúinno né, itará aijja asé beca beci faik garibó de zaga yíanor mazé tíyaiyé. Tóile e manúic gínoré onorá sai sutiyóre uggúa fanír faikor bebosta gorí do. Hás gorí onorá itará eçé asé mani, ji, hás gorí báiyain, tuáñrattú fanír faikor dorhar óiye de né? Tuáñrattú fanír faikor dorhar óiye de ri. Toi tuáñra bidecór bái aindóttu keén hoódde? Modot soódde. Ji, ji, cúkuriya báiyain, fúinno né onorá, itaráttu beca beci hoctho ere añára saiyí, sai baade, faikor bídiyo gañribó de e zaga gana. Toi yían mazé tíyaiyé de ri itará ya. Toi uggúa faik accíl, inju faik 1 bosór né ho bosór hóraf óiye de? 5 bosór óiye né, faik íba diyé de, hóraf ói giyé de bosór 2 bosór. Accá, accá. Accá, thefottú faní ana foré, ji. Toi beca beci hoctho, itará yían mazé asé 20-30 femili óibo de ri, ói né? Tuáñra ho femili, 20-30 femili óibo de ri? Asé, asé. 20-30 femili asé bóle uggúa fanír faik nái, uggúa fanír faikor bebosta gorí di faile honó uggúa Allar bondaye. Tóile hás gorí hon báiye asé taráre uggúa fanír faikor bebosta gorí de añára nize no zani, har nosibot dóijje hoi no fari. Toi yétolla hoóidde hás gorí báiyain onorá taráre uggúa fanír faikor bebosta gorí diba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.